Woyina, woyina. Ewe kaloku mhlobo, khawusixelele uphi nowona mthombo wakho. Monwabisi weentliziyo ngxatsho ufike, mvuseleli wezazela tshotsho ubekho, mniki thembo landela intshazo. Momelezi wengqondo yam tyaphubekho, msombululi wentsimbothi nentsindabadala, mthoveleli iintaba zelizwe jikelele, ntabe maphiko tyityimbe emafini, mpongamponge mabalabala yaseBhayi, ungumagxakapheni ngezobugcisa, amagrungqa phumla kuwe kaloku. Ninembeko nakumoya, sele benibambe emoyeni nenjenjeya ukuthobeka. Wena uthe wangumnweba ngenxa yemisebenzi yakho egqibeleleyo. Ubhahumno kwengonyama mhluthethileyo, ndakuhlabeka ndaweni ithile, ndinethemba lomhlobo inene ozondibangulelo nxeba. Izizwe ezikude zinxaniwe zibiza wena, hamba ke laphuma ikhwezi ubuye sijibilanga. Nithume ungqeva ngqeveze landa amasuka nandaba, iindlezana zangaphesheya ziyakwazi, ezimithombo ziluhlaza mhlophe. Isiyalo somthombo phantsi kweengxangxasi, ndibizele nabezemidlalo, baphosizwa nxila amanxila athanda ezemidlalo. Umoya wobusiku uyabhudla, uphi nomfulo ozela ubushushu bothando. Xa ebuza unyoko bantwana, ze nimtyele ukuba ho ndifumane emfuleni wothando. Ndinomhlobo mhlobo, umhlobo wolusa imihlambi ezindle yedwa, uncokola nendalo ibisozela yonke, namhla iyahleka incumile. Ungumhlobo inene, ungumakhi wesizwe jikelele, ungumbophi mabande kwabanyembezana, kubuvelele kwizizwe zonke kwentaba yeZayoni. Ungumaqabazemvula phantsi kwezityalo, xa kunamhla siyagiya siyakhwezela sikhongozana iinkobe, kuba ziphekile iinto zomhlobo osenyongweni. Sivisa ubuncwane bakho nanamhla, ungusilo sengcongolo elokuhomba igama, ungulambedlile elibizwa ziimbongi, ungunondiza ziyatsha ziphele lasemzini igama. Nankwesizwe umhlobo wenene sidenge ndini, mbetheleni namagubu, kuba kaloku namhla ugqiba iminyaka ngama-60 ezakuza. Hayi kukude bhayi, masigoduke, makadle ubomi umhlobo wenene. Ndintshobololo, ndincincilili, ndingxas.